Apalagi tadi. Nah, jadi kalau urang nang sudah diangkat artinya menjadi tuan guru, maka nang bagus banar waroknya sidin tu tadi, nang sukar digawi minta, ya kah? Ini kita lihat. Nah, lalu pulang bahkan rahimahullahu ta'ala yaqul, siapa tadi, Hasan Basri lah. Balaghani annahu ya'ti fi akhir zaman rijalun yata'allamuna ilma li ghairillahi ta'ala. Aku mendengar habar bahwasanya ada di akhir zaman kena lalakian, ham, lalakian sini. Belum masalah, lalakian. Lalakian ini jamak kada kita? Jamak taksir banyak. Kena di akhir zaman banyak kena laki-lakian. Gawiannya kena menuntut ilmu. Nah, ini banyak kena. Lalakian ini banyak menuntut ilmu. Jadi majelis ilmu napa ta? Hibak ta. Tapi mereka itu niatnya bukan karena Allah. Artinya kada memakai, kada niatan handak memakai tah. Di antaranya niatannya kena, nah tadi pang handak pulang menyebarkan ke situ kemari. Ya kah? Ya kah? Bahan tadi jadi. Bahan terkaman tadi. Nah itu pang tadi ya kah? Nah itu malarun pang tah. Kanapa jadi menuntut ilmu tadi behimat lalakian nih? Majelis ilmu hibak, tapi kada karena Allah orangnya. Kanapa? Kaila yudayya'a. Itu aja. Supaya jangan sampai ilmu itu jar darah disia-siakan. Itu sekalinya. Jadi ada hikmatnya jua. Al hikmat itu maksudnya ada kebaikannya. Walaupun orangnya kada karena Allah, tapi namun ada hikmatnya. Ilmu itu kada hilang. Coba ya kanya nang ini kada menuntut kan hilang. Biarlah inya kada lillahi ta'ala asal menuntut, jadi ilmu tak. Nah ini hikmat Allah Ta'ala, coba. Jadi khalaqal khalqa dasar. Jadi manakala ada orang menuntut ilmu walaupun tidak karena Allah, ilmunya kada hilang. Di sini hikmatnya. Jadi tetap ada ilmu. Orangnya tadi biar kada lillahi ta'ala. Hikmatnya ilmunya jangan hilang. Paham lah? Jadi lamun mintu artinya tu apabila nang ini menuntut, nang kada karena Allah tu menuntut, tentu ada kalu nang melajari tu nang. Hah? Ada kalu nang melajari tah? Ham. Malah mun nang kada nang melajari ini, ilmu tadi sih hilang. Nini pulang belajar, belajar ilmu, ilmu belajarkannya, walaupun kada karena Allah, tapi ilmu itu dapat kada. Jadi tak, nah ini hasilnya tetap ilmunya. Coba Allah Ta'ala bagusnya leh. Ini perbuatan Allah nih hikmatnya nih bagusnya leh. Supaya jangan hilang itu aja kaila yudayya'a. Kaya itu kan anu hikmatnya. Hikmatnya supaya ilmu jangan hilang. Summa lah limbah itu kena itu yakunu alaihim tabi'atan tu yaumal qiyamah. Ujar kita urusannya dosanya kan lawan urang nang kada karena Allah Ta'ala tu kena hari kiamatnya. Lamun di dunia ini hikmatnya ilmu kada hilang. Urusan nang kada karena Allahnya itu inya kena nang menanggung jawabnya apa? Nah, jadi kita kada bingung karena di akhir zaman melihat majelis-majelis itu orangnya hibak, kada bingung tuh. Itu hikmatnya supaya ilmu jangan itu aja tah. Soal artinya kejahatannya niatnya itu masing-masing si ampun niat. Ya kah? Nah itu. Tapi kita hubungakan lawan nang dibaca hari apa itu. Ilmu itu di sini pasti menyuruh orangnya mengamalkan. Walaupun balum masanya. Namun akhirnya kena inya lalu napa? Rujuk mengamalkan. Ada kalau ada semalam dibaca sudah. Walaupun asalnya kada karena Allah, namun akhirnya jadinya karena Allah. Ini kebesaran ilmu. Jadi kada salah nuntut ilmu habisnya. Tuntut aja ilmu kada salah. Kena pahabisannya artinya apa? Bagus saja tuh minta. Nah, lah, jadi cucuk banar lamun disuruh nuntut ilmu tuh ya kalau lah. Kena cagarnya napa? Bagus saja. Biar petangannya napa dulu? Iya, minta. Tapi ada jua orang nuntut ilmu pulang nanya, aku jar handak maambil berkat, artinya silsilahnya aja. Silsilah itu sanadnya tah. Kan kitab ini kita misalnya diberi oleh artinya Sayyid Anu, guru kita. Guru kita itu diberi oleh Sayyid Anu, sampai ke pengarang. Nah ini kan jadinya silsilah tuh. Nang walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum nang alhaqna bihim jua tah. Ada jua nang karena itu ya bagus jua. Artinya mudah-mudahan aku kena dapat umpat jua syafaat beliau-beliau itu bagus kan niatnya masing-masing. Munnya niatnya handak minta syafaat beliau kan dapat. Dapat ya kalau itu niatnya itu kan dapat. Bagus aja kalau berniat handak dapat syafaat orang, artinya mengaku seorang ini kada ada harapan selamat mun kada ada ban kan bagus aja, bagus aja kalau minta. Nah, itu. Iya, jar naya jadi Makkah, jar guru, jar guru sana. Di Makkah sana jar. Akhirnya mulai baca kitab tatambaian hibak saja. Nah, itu nah hari kedua kena berkurang, berkurang, berkurang. Lalu kena inya tahu pabila mahatamakan situ lah pulang hibak. Nah, guru waktu memulakan itu kadang-kadang sidin maijazahkan tadi. Ya kah? Kadang-kadang dipahabisannya. Jadi nah awalnya nanti tinggal akhirnya ijazahnya jauh tadi bilang itu kan. Urang munting tadi tang. Ya guru kan unda di sini ijazahkan lawan nyawa kitabnya sebagaimana unda dapat ijazah guru unda si anu, guru itu ambil si anu, sampai kepada Nabi itu aja. Nah itu, ulun terima kalau kan berasa bisa. Nah, mudahan terkumpulnya buhan itu. Alhaqna bihim dzurriyyatahum dzurriyyat sabab ngarannya itu bukan nasab. Ada jua masing-masing niat lah. Masing-masing niat. Qultu wa yu'ayyiduhu hadisu. Nah, ada pulang memperkuat lawan nang si balaghah tadi. Kan balaghah ini mintu aja ya. Jadi hadis itu modelnya apa? Kada kuat ya kalo. Ada nang muayyidnya, artinya muayyid hadis ini walau kada kuat ada nang memperkuat. Napa hadisnya ninya nah? Innallaha la yu'ayyidu hadzad dina birrajulil fajiri. Allah Ta'ala memperkokoh akan ilmu agama Islam ini dengan laki-lakian nang fasik. Ya nang tadi tak, nang kada karena apa? Itu kan urusan inya, nang kada karena Allah. Nang hikmatnya nih ilmu ini tetap ada. Ya kanya kada menuntut ilmu ini hilang, tagal ada nang mawaris. Nang mawarisnya ada, walaupun inya kada karena Allah. Tapi nang mawaris ada, jadi kada, nah di sini hikmatnya kada hilangnya ini lah. Soal nang mawarisnya kada karena Allah itu urusan inya di akhirat. Tapi jarang jua kalau tadi kan akhirnya kan lalu karena Allah. Ini putingnya karena Allah karena jarang putingnya. Habis sudah, wallahu a'lam. Wa kana Bakr bin Abdillah Al-Muzani. Nah, iya nih, Al-Muzani ya, Haji Jani ini Muzani ngaran. Lalu ta'ala yaqul min alamatil mura'i bi ilmihi an yuraghiban nasa fil ilmi wa yuzakkirahum lahu wa yuzakkira lahum ma fihi min al-fadail. Thumma in syawarahu ahadun min al-qurra'i ala ahadin min aqranihi la yuraghibuhu fihi kullat targhibi. Satengah daripada alamat urang nang ria dengan ilmu, yaitu bahwasanya menggemar-gemarakan akan urang lain pada menuntut ilmu dan menyebut-nyebutkan ia bagi urang lain akan fadilat-fadilat ilmu. Artinya inya tu nah mengesahakan fadilat-fadilat urang menuntut ilmu. Inya tu mengesahakan artinya napa pulang? Kebesaran ilmu, jadinya kebesaran ilmu ini, ini, ini. Nah, kebesaran urang menuntut ilmu ini, ini, ini. Lalu datang urang nang guru-guru jar urang. Ulun mendangar sudah ilmu tu hebat banar, urang menuntut hebat jua, jadi ulun handak musyawarah lawan pian, ulun handak mangaji lawan guru nitu, napa rasanya bagus kah kada kah? Jangan, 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 ulun handak aja. Nah, ini nang ai. Ini leh, itu ria ngarannya. Ada urang kada, mari padahkan fadilat nuntut ilmu, padahkan artinya fadilat napa? Ilmunya. Kamana kah urang handak ngaji? Sorang kada handak manguluh, sorang kada handak manangati urang nang kasitu kamari mangaji, ayu pang inya ngaji situ, ngaji situ, sarah inya. Lamun pina-pinanya kata-kata itu menyuruh supaya kaya sorang aja, ka lain jangan, luput tengah. Luput sudah tu. Tu ria sudah tu. Itu marasa ilmu sorang bagus. Jadi sampai urang ditangati ka lain lawan sorang aja. Ini luput ini. Luput. Mariakan ilmu, mariakan ilmu nahu kah? Misalnya, lalu ya ulun handak belajar guru nahu nah, tapi ulun kan guru anu belajar di mapa? Oh, jangan. Nah, iya sudah tak. Artinya unda nang hebat nah, mariakan nahu nang di awak inya tu. Iya tak, mariakan panol nang di awaknya tak. Summa in syawarahu ahadun minal qurra ala ahadin minal aqrani la yuraghibuhu fi kulli targhib. Paham lah tak? Ha? Itu sayang tadi pang dah. Sayang urang tu minta padahkan ya fadilat ilmu lah ini ilmu. Jadi urang katuju ilmu ka mana kah urang? Amun ada urang handak mangaji misalnya ka situ napa? Insya Allah bagus saja. Minta tuntung. Paham lah? Ngalih jua ini munnya kada belajar akhlak ini ngalih jua. Ngalih jua tak. Kana Abdullah bin Mubarak rahimahullah ta'ala yaqul qad ghalaba 'alal qurra fi hadzal zaman aklul haram wa syubhat. Coba. Abdullah bin Mubarak bekisah, di zaman unda jar sidin, di zaman sidin nih. Di zaman unda kebanyakannya sidin urang nang artinya urang berpengetahuan tu, itu makanannya bilang kada bepilih. Padahkan sidin nang ai, coba kebanyakannya sidin urang berpengetahuan di zaman unda makanannya haram subhat, coba. Di zaman Abdullah bin Mubarak. Hatta ghariqu fi syahwati butunihim, sehingga mereka itu nang kakaya lamas maurus makanannya. Wa furujihim, maurus napa? Nih gagu. Wattakhadhu ilmahum musabaqatan yasdaduna bihad dunya. Mereka itu selalu artinya sepakat menjadiakan pengetahuan mereka itu untuk diulahnya napa itu tadi, anu, napa ngarannya, napa ngarannya itu, diulahnya napa itu, rengge. Rengge gasan mereka itu menangkap dengan rengge tadi akan dunia itu. Hah? Ulahnya rengge kan, ya? Rengge itu alat, maksudnya kalau alat untuk minta. Minta. Kana Fudail bin Iyad rahimahullah ta'ala yaqul, "Laula naqsun dakhala ala ahli al-Qur'ani wal hadithi," napa ini? "Lakanu khiyaran nas." Ujar Fudail bin Iyad, jikalau tiada ada kekurangan nang masuk lawan urang-urang ahli Quran dan hadis, napa maksudnya ahli Quran hadis? Urang pengetahuan ya lah. Ya, tidak ada urang ini dimasuki kekurangan, niscaya mereka itu memang jadi urang nang terhormat. Walakinnahum ittakhadhu ilmahum hirfatan wa ma'asya, walidzalika hanu. Tetapi mereka itu berniat di hatinya, pengetahuan mereka itu, artinya maajar tuh, dijadiakan hirfatan wa ma'asya. Maajar itu dijadikan hirfatan usaha, wa ma'asya gasan penghidupan. Oleh sebab itulah mereka itu lalu tidak ada harganya di alam malakut dan tidak ada harganya di dunia sini. Gitu. Gitu. Jadi ini sidin melajari lawan kita berataan supaya niat kita bujurakan mintu aja tah. Itu aja sidin ini melajari, mengesahakan urang nang di zaman sidin supaya kita nang zaman wahini jangan niatan kada kaya, jangan kaya itu niatan mintu aja. Paham lah? Karena sidin menyambat urang pang kada. Bukan lamun kita niat kehendak maamalakan, bukan kita salamat. Ya kalau salamat. Ini sudah, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha, sudah ada aja ya kala, innahu napa aja lahaqqun misla ma annakum tantiqun ya kala, ya kala, ada aja sudah tah. Innallaha huwa razzaqu dzul quwwatil matin, ada aja sudah itu, itu kala. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab, wa rizquka la yafutuka bita'anni, walakin wala yazidu fi rizqil ana'u, sudah aja nang kaya itu. Jadi urusan itu jangan adalah tersirat di dalam batin kita. Hanya semata-mata artinya melajarakan ini karena artinya napa? Ujar kita menurut perintah banar aja, ya kah? Perintah kaya kala? Ha? Ada kalau itu jar di dalam Quran juga ada. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Nah, itu menuntut ilmunya tah. Kawajiban limbah sudah alim dimapa? Waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Lah maajar tah, ya tah. Ya melajarakan tah. Jadi karena waliyunziru tadi, ayo lah. Itu aja. Kada ada nang karena sabakatan tadi, karena diulah rengge tadi, kada. Nah, itu. Jadi ad-dunya jabbak, faman tajajak faqad tajarat. Intaha. Itu sudah. Walidzalika hanu. Jadi mereka itu jadi kenapa kadada pengaruh nih. Ha? Ya kan, ujar wahini itu napa kadada anu, membawa apa? Apa? Nah, itu mimbawa apa? Nah, itu tah, itu. Itu kenapa jadi kadada mimbawanya? Nah, itu karena kewajiban nyaring sedikitnya bujur aja. Kenapa jadi hilang mimbawa? Nah, ini. Nah, karena seorang jua artinya napa tadi maulah ilmu tu hirfatan wa ma'asan, gasan pamakan gitu. Ini semua handak gasan pamakan ada aja ya kalau lah. Tuh pasar tah gasan pamakan bacari. Tuh pahumaan tah nyala. Ya kala atau pahuma dulu. Pokoknya mau unjuk ijanya, ijanya menjalanakannya. Karena hasilnya bagi dua lamun inya kuat ya kala. Ya kala, nah seorang itulah sudah itu kan nang hirfah tah. Adapun nang qala qalu qala qalu ini jangan, ini bukan hirfah nih, ini amal akhirat. Itu sudah ada, iya jagotin ale. Nah, ya kala, nah, jangan maajar dulu kecuali sudah sugih. Hanya jadi kada maunting apa lagi. Ha, minta. Iya, jar guru teman, urusan tuan guru jangan lagi dipikirakan sidin nang jadi-jadi guru tu kalau sudah manjia, minta. Ya kah? Nah, minta. Ya kah? Minta kita. Ini semata-mata sidin memadahi kita supaya kita bagus niat itu aja, kada ada sidin menghina, kada mau sidin. Kana Bisrun Al-Hafi rahimahullah yaqul, min aqlil aqili alla yatluba ziyadatal ilmi illa idza amila bi kulli ma alima. Jadi fayata'allama hina idzin al-ilma kay ya'mala. Bahan ilmu kecuali apabila sudah diamalakan nang ada. Jadi menuntut nang lain pada nang ada handak menambahi amal. Jadi artinya bertambah ilmu, bertambah amal, kada lamun bertambah ilmu berkurang amal. Ini model kita nang ngaji ini bamasak jua nah. Janganlah kita itu menambahi bamasak kecuali nang ada baluman mayu. Ya kalo, bukan gasan dimakan kalo. Lamun nang sudah ada aja, misalnya sekencing di dapur tu nah. Ya kalo, bemasak pulang kita, ngitu gin baluman tamakani. Nang kaitu misalnya tah di sini. Nah, jadi buktinya orang menuntut ilmu gasan memakai, dasar amalnya batambah. Nah, ini apa? Ilmunya babanyak, waktu kosongnya babanyak jua. Padahal kalau ilmu bertambah, waktu kosong anu sasar bahilang inya. Tapi ini menuntut apa ini? Menuntut bagawi ini nih. Jadi waktu tu bilang hampir kada ada lagi nang lowongnya. Pahamlah, kada ada lagi nang lowongnya tah. Ini kada banyak free-nya waktu. Nah, tentu kada handak maamalakan ngarannya banyaknya ilmu. Ilmu banyaknya, jakanya handak memakai, kada mayu waktunya. Nah, jadi fayata'allam ini al-ilma kay ya'mala bihi. Ya kah ini? Qala Sya'bi rahimahullahu ta'ala, jadi maksudnya ini nah adalah ilmu nang pakaian kita aja, kaitu aja nang kita kaji. Mun bangsa kada kita terpakai jua, kada usah. Itu kena namanya bapadah alim. Ikam nih kada bisa haid, menuntut ilmu kitabul haid, saalim-alim napa-napa, sorang kada bisa haid, tentu bapadah unda alim kitabul haid. Itu aja namanya. Mun sorang kada bisa haid jua, kan bisa ikam haid. Ada pang bahari nih urang tah bakisah, ini ada tuan kodi batiga. Didatangi oleh malaikat, mauji nang kaya apa tuan kadi nang batiga ini. Malaikat ini bajalan, tapi mambawa napa? Kuda. Malaikat nih. Kuda. Itu bajalan malaikat ini menunggang kuda. Melalui urang nang bisi sapi nang sapi. Dikiaunya oleh malaikat, sapi ini tu memberak jalan kuda ini. Daur nang ampun sapi. Jadi ujar malaikatnya, malaikat ini menyamar model manusia, kada tahu pang tuan kadi ini. Daur aja jadi mengaduakan lawan tuan kadi. Siapa tadi? Nang ampun sapi. Paham lah? Hanya ini sapi ulun. Sapi ulun. Tapi inya memberak lawan kuda nah. Ya banar anak kuda kalu lah. Jadi ujar malaikat, ini mauji aja malaikat tu, badosa pang. Ya kalo, ini anak kuda. Mauji banar aja kan, badosa pang malaikat, ini anak kuda. Naulah, kuda baranak sapinya mau Allah. Sudah, sampai ka kadi nang tatambaian, lalu malaikat tadi membawakan sakadut duit. Nah, padahakan bahwasanya sapi ini anak kuda ulun. Nah, aja diam-diam, diam-diam sudah. Tariknya itu kadut. Jadi ujar si kadi nang tatambaian ini, nah, ini artinya yakanya kada umanya, kada diberaknya. Jadi jelas putusanku bahwa sapi ini anak kuda, tuntung. Sakit hati nang ampun sapi. Tapi kada arti datang pulang kaya kadi nang tikungnya. Nah, pun tulung banar nah, ulun nah, ngapa kaya ini ulun, sapi ini tu jadi tikungannya. Lalu ini memberak lawan ini menggila lawan kuda orangnya nah. Padahal anak kudanya, napa ulun ini? Coba pikir pian napa ulun nah. Ulun handak membari macam-macam kada kawa. Tapi gin hilang. Jadi jar kadi nang kadua tadi, hadang dulu. Hadang dulu. Kiau nang mana nang ampun kudanya tadi. Nang ampun kuda malaikat ja, dihantakinya pulang nang itu kadut. Padahakan artinya ini anak kuda. Gampang. Pendeknya apabila inya mengikut, inya kan ini bajalan kalau kuda. Dimapa kisahnya? Kuda bajalan, ini memberak nah tentu umanya jua. Iya pulang nang. Ada tikung lagi. Eh, kadi ulun tulungi banar jan ampun sapi nah. Ini mapa ulun nih sapi ulun. Memberak lawan kuda urang menggila, padahal anaknya. Mapa ulun nih. Jadi jar nang kadi pertama aja kiau. Mana nang ampun kuda datang. Nah, ulun minta putusakan jar nang ampun kuda. Ini ampun kudanya pulang nah. Malaikatnya nih bujaknya. Dimapa nih artinya nah. Supaya artinya napa? Ini. Minta putusakan hukum nih. Bahwasanya ini nah, sapi ini anak kuda kah atau dimapa? Minta. Jadi ujar kadi nang ketiga, maaf, baribu maaf, saya sedang haid. Maka laki-laki sedang haid. Ada komot tuh saatnya bari apa no? Ya. Nyerenyet-nyerenyet kada kawa ya. Komot tuh. Jadi ujarnya malaikat, subhanallah, ayahidudz dzakar, maha suci Allah, laki-laki bisa haid lah. Nah ujarnya kadi tadi, subhanallah, atalidul far'atu baqaratan. Nah, fahakama li sahibil baqarah al-baqarah. Nah, Nah, jadi itu tadi maksudnya apabila kita itu artinya gawian kita, nang itu nang penting kita tuntut. Misalnya gawian kita maajar, dimapa supaya maajar ini ikhlas macam-macam, tuntut. Tapi ini gawian sorang. Ajijannya badagang, dimapa supaya bagus dagangannya, tuntut ilmunya. Sampai ke dalam-dalamnya tuntut. Jangan pertengahannya aja, jangan luarnya aja. Napa gawi kita itu masing-masing. Jadi kan kada banyak. Lamun nang sorang kada gawian sorang ini baagak banar ai, unda tahu ilmu tapi kada pakaian sorang jua. Nah, ya kalu kan, lalu baagak ngini timbul kena. Lamun nang tadi nang takun urang masalah itu apa nih, takun urang masalah dagang. Nah, padahakan urang bungul, memang aku bungul jua, tapi kada kewajiban saya jua, saya kan gawian itu, ya kalo. Tuhan gin kada menyiksa urang kada tahu, kan kada gawian itu, ya kalo, nah. Ya kalo, nah itu aja nih, jangan pina bah kata gawi kitab macam-macam, ya kalo. Ha, nang kada pakaian sorang jua, banyak kada tapakai sorang jua tah. Itu. Tagal namanya kurang pang jadinya. Mun nang inggan gawian sorang aja tagal kurang pang nama tah. Nah, jadi handak nang sehabisnya itu. Nah, ini sidin menasihati kita jua supaya kita ni jangan barat di akhirat. Ya kalo setiap-tiap ilmu menyuruhakan mesti napa? Dipakai. Karena Sa'di rahimahullah ta'ala yaqul, "Utlubul ilma wa antum tabkun." Nyawa tuntut ilmu tapi sambil hati rawan. Kanapa jadi rawan nih? Ini mintu sidin nih menasihati urang menuntut ilmu supaya hati rawan. Kanapa jadi hati rawan? Fa innahu, karena ilmu nitu, kullahu hujjatun alaikum inda rabbikum. Samunyaannya akan ditanya di hadapan Tuhan nyawa kena. Ditanya artinya dipakai kah kada kah? Kada gagampangan bertambah ilmu, bertambah pertanyaan, kawa kan jawab. Nah, jadi sambil-sambil menangis hati, artinya rawan tuh. Jangan nang pina lapang hati nuntut urang nang alim nih, lapang hati jangan, tu rawan. Karena sorang banyak segalanya dosa nang ditakuni nih, paham lah? Apalagi haja nih ilmu nang kada taamalakan nih banyak, dosa nih lah, anu tanah pulang banyak bisi, rumah banyak bisi, tuan guru nih, pahumaan banyak bisi, anu harta banyak bisi, banyak ya lalu takunannya. Lamun nang tadi harta sudah dibagi, pahumaan sudah dibagi, tanah sudah dibabariakan masing-masing ada milik, tinggal lagi dosa awak sorang aja lagi nang dihadapi, kayapa kena nih pertanyaannya, nah jawabannya itu aja lagi pang takurang sedikit ya kalo. Ha? Nah itu. Allah. Insya Allah ini manfaat banar lawan kita berataan. Qala walamma taraka Bishrun al-Hafi rahimahullah ta'ala al-julusa li amri hadis, qalu lahu madza taqulu rabbika yaumal qiyamah. Ini Bishr al-Hafi nang ampih maajar hadis. Lalu urang batakun, apa kena jawaban pian kalu Tuhan manakuni kanapa manyambunyiakan ilmu? Nah, bukan urang manyambunyiakan ilmu kada bulih kalo. Si nang manuntut ada sorang kanapa kada manyampaiakan? Dimapa pian kena di akhirat, jar urang nang manakuni. Lalu dijawab sidin teh, faqala aqulu ya Rabbi innaka amartani fihi bil ikhlas walam ajid inda nafsi ikhlasa. Kena lamun aku ditakuni Tuhan, kena aku jawab, siap aku menjawabnya. Ya Allah, pian menyuruh ulun kan ikhlas. Tapi ulun baluman ikhlas, jadi ulun kada kawa maajar. Nah, itu aja sih kena unda, itu alasan unda nang jadi ampih maajar, karena unda kada kawa ikhlas. Sedangkan Tuhan menyuruh ikhlas. Nah, selamat saja ya kalo. Kan Tuhan menyuruh maajar dengan ikhlas. Artinya lamun kada ikhlas, kada oh. Nah, jadi sidin ini ampih karena merasa kada. Nah, itu nang jadi ampih. Salah lah. Nah, rana yang. Jadi tender sidin ini diplomat ngarannya. Selain daripada sidin itu napa, menyelamatkan diri, urang nang batakun supaya pulang bapikir. Ya kan? Itu ngarannya pukul napa? Pukul anak napa? Sepak minantu. Kana Sufyan Ats-Tsauri, istihdam kalau jarnya balagah ya kalau tah. Ujar urang nang katuju anak ngarannya tu nah, urang nang itu nang serembolan tu ngarannya kucing bisu. Nah, mau senang karena kanta nang tuhanya apa nih? Wa kana Sya'biyu, apa namanya? Apa, sorry, sorry. Apa ada? Wa kana Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah ta'ala yaqul idza ra'aitum talibal ilmi yatlubu ziyadata minal ilmi dunal amali fala tu'allimuhu. Nah, mintu pulang jadi ini. Ujar Sufyan Tsauri, apabila nyawa melihat murid nyawa handak menuntut ilmu, nang ada gin belum tapakai, anu, padahakan di sidin kada usah nyawa ngaji dulu. Artinya nang ada gin belum tagawi. Ha? Nang ada belum tagawi, handak pulang mengaji. Nang ada belum tagawi artinya. Handak pulang. Jangan dilajari, ham, jangan dilajari. Gitu. Ham, jangan dilajari, jangan. Kanapa yo? Fa inna man lam ya'mal bi ilmihi kasyajaratil hanzal, kullama izdada rayyan bil ma'i izdada mararatan. Karena urang nang kada mamakai ilmunya nang ada, sama lawan puhun kayu hanzal, napa hanzal tu? Papare. Papare. Apabila batambah Suburnya karena banyu, bertambah jua pahitnya. Nah, jadi ini artinya lamun kita lajari, kasihan ih. Kasihan lah. Mun ada kan belum terpakai lagi. Tantu menuntut ilmu tu handak bepadah seorang panun. Nah, ini ngaran ini tetangguh banar aja ini. Jakanya termakai, nah, ada tu gin inya kada mayu waktu sudah. Ini handak menambahi pulang nang lain. Paham lah tak? Nah, itu tadi sidin tuh. Nah, dirasa-rasa ya. Dirasa-rasa diri tuh. Mendangar urang baca durun nafis handak pulang. Nya mendangar apa? Nang ada gin dulu tak duit, tak kawa kata bagi-bagi duit, duit dah. Nya kalau urang nang menuntut harta namanya duit, amalnya tu kan duit dibagi-bagi. Amun ilmu ja urang ngaji dulu umpat jua, umpat jua, tu duit tak dibagi-bagi. Kada terpakai ngarannya. Ha, bakana sorong jar. Inya nang kana itu jua nang nyaman. Dijani ni tahu. Ya aja nih. Nah. Nah. Jadi jani menyeluput kada rasanya bilang hapus nih. Aja jani lah. Situ aja kalau dulu kita lah. Nah, mudah-mudahan sama-sama kita diampuni Tuhan dosa zahir batin, dan zahir batin seumur hidup, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan kita dunia akhirat. Mudah-mudahan ya, masuk surga berataan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana ma akhtana wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna, antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa anta. Allahumma rzuqna wa ahla baitina at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah husnul khatimah fi khair wa afiyah wa ahsyurna wa iyyahum fi zumratin nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin. Allahumma stajib du'ana washfi mardana warham mautana wa yassir umurana ma'ar rahah li qulubina wa abdanina ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Astagfirullah, astagfirullah. Wa na'mal khasyan bahwa Hadratir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadratir Aulia, khususan Sya'rani wa Asnadi, Syekh Muhammad Arsyad, Zainal Abidin, Abdul Ghani bin Abdul Ghani, Muhammad bin Abdul Ghani, wa awliya al-Fatihah, wa sallallahu alaihi wa sallam, fil jannah. Wa alaina wa ala ali baitina ajma'in, barakatuhu wa sallam ala nabiyina Allah wa wa ahli baitina tawbah wa maghfirah, taufiq wal hidayah, istiqamah, husnul khatimah, ya Allah, ya Rabbal. Ba'da umrin tawil ala sikamir kulli ma nawa. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وكان يقول: وإذا رأيتموه يخلط في مطعمه ومشربه وملبسه ونحو ذلك ولا يتورع فكفوا عن تعليمه تخفيفا للحجة عليه غدا. Sufyan Sauri berkata, apabila kamu melihat akan murid kamu, apabila kamu melihat akan murid-murid kamu, mencampur ia pada makanannya, minumannya, pakaiannya, dan seumpamanya, dan tiadalah ia berhati-hati, maksudnya campur aduk halal haramnya. Si murid nih campur aduk halal haram, makanan, minuman, pakaian, dan lainnya. Si guru nang kaya napa? Fakuffu, maka handaklah engkau tahan, an ta'limih, daripada malajari murid itu. Jangan dilajari lagi. Kanapa? Takhfifan lil hujjah alaihi ghadan, semata-mata karena memberi keentengan bagi hujjah atasnya si murid itu hari kiamat. Ngurangiakan dosanya. Karena munnya batambah ilmunya, batambah kada mamakainya, batambah dosanya. Jadi si guru disuruh ampih malajari. Wa kana al-Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala yaqul, "Law anna abdan alimal ilma kullahu wa abadallaha hatta sara ka hazihi sariyati aw syannil bali, thumma innahu lam yufattish ma yadkhulu jawfahu, ahalalun huwa am haramun, ma taqabbalallahu minhu ibadatan." Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala berkata, Jikalau bahwasanya seseorang hamba mengetahui akan ilmu seluruhnya, menyambahakan